So, mwyn deall beth sy'n mynd mlaen yn y ddwy bennod yma, mae angen i ni atgoffa'n hunain pwy oedd yn derbyn y neges yma yn wreiddiol. Achos, bod ni'n credu fod gair Duw i gyd wedi cael ei sgwennu i ni, mae rhaid i ni ddeall i gyd-destun gwreiddiol mwyn gallu dirnad yn iawn beth sydd gan Dduw i ni heddiw. Mi oedd hwn yn lythyr gath i sgwennu i'r eglwys i Gristnogion yn Rhufain. A mi oedd yr eglwys yn Rhufain yn gymysgedd o bobl o gefndiroedd diwylliannol gwahanol. A mi oedden nhw'n Gristnogion oedd yn byw yng nghysgod un o'r ymerodraethau mwyaf pwerus mae'r byd erioed wedi weld. Ymerodraeth, pan oedd ar ei hanterth, nath estyn, wrth gwrs, yr holl ffordd yma i Gaernarfon. Mae'r gair Rhufeiniaid, segontiwm, i ni dal yn gallu gweld i sylfaenu fe fyny yna ar y ffordd drosto i Hendra. Ac felly, dyw e ddim yn amhosib, dwi'n gwneud stretch nawr, ond dyw e ddim yn amhosib y bydde rhai o'r eglwys yma yn Rhufain wedi cael dylanwad falle a rhai o'r masnachwyr neu'r milwyr Rhufeinig bydde maes o law wedi teithio yma yr holl ffordd i Gaernarfon, i Segontiwm. Does dim modd profi hyn, ond ni ellir ei wrthbrofi chwaith. Un o fy hoff linellau. Mae fe'n un o sort of crackpot theories dwi'n hoffi. Sef mae dyma sut nath y ffydd Gristnogol ddod i Gaernarfon. Fwy na thebyg bod ni actually wedi gorfod aros 400 mlynedd arall cyn i'r ffydd Gristnogol ddod i Gaernarfon. Ond mae dal yn wir bod y ffydd Gristnogol wedi cyrraedd fan hyn lot cyn lot o lefydd eraill yn Ewrop, oherwydd y cysylltiadau hanesyddol oedd wedi cael ei gosod oherwydd bod ni wedi bod yn rhan o'r ymerodraeth Rhufeinig. Felly, mewn ffordd, da ni yn y stori yma. Da ni'n directly related i'r stori yma. Nawr, mi oedd y Rhufeiniaid yn dilyn trefn llywodraethu cryf iawn, ond hefyd creulon iawn. Ond nhw'n mynnu teyrngarwch llwyr i'r ymerawdwr. A mi oedden nhw'n disgwyl bod pobl yn addoli yr ymerawdwr, addoli y Cesar fel arglwydd. Mewn geiriau eraill, mi oedd e'n rhyw fath o quasi-religious cult yr ymerodraeth Rhufeinig. Mae y math o beth da ni falle'n gweld yn fwyaf clir heddiw yn y ffordd, yn y lluniau da ni'n gweld falle o Gogledd Corea, chi'n gwybod, lle mae pobl yn cael ei gorfodi falle neu wedi cael ei brainwasho i hanner addoli yr arweinydd gwleidyddol yna. A dyna'r math o ddiwylliant ac i destun mi oedd yr eglwys yn Rhufain yn gorfod byw dano fo. Felly, mae'n bwysig bod ni'n cadw hwnna mewn cof wrth yn bod ni bore yma'n edrych ar rhai cwestiynau gwleidyddol. Wrth bod ni'n edrych bore yma ar agwedd y Cristion tuag at awdurdodau a llywodraeth a gwladwriaeth ac yn y blaen. Ond, wrth ddweud hwnna, mae'n bwysig bod ni hefyd yn cofio mae llythyr bugeiliol ydy hwn gan Paul ac nid textbook gwleidyddol. Llythyr bugeiliol oedd hwn yn gosod egwyddorion cyffredinol allan ac nid manifesto yn gosod policies gwleidyddol penodol allan. So mae'n bwysig bod ni'n cofio hynny hefyd cyn bod ni yn mynd ymlaen. So, arweiniad bugeiliol. Mae Paul fan hyn yn helpu'r eglwys yn Rhufain i feddwl allan beth yw i fyw yn ffyddlon i Iesu mewn cyd-destun pan mae'r holl pŵer gwleidyddol a diwylliannol falle'n yn wrth-Gristnogol ac yn rhoi pwysau arnyn nhw nid i gydnabod Iesu fel arglwydd, ond i gydnabod Cesar fel arglwydd.
A mae e'n ddiddorol bod Paul, mae yn eu hannog nhw i beidio bod yn niwsans i'r awdurdodau, ond mae fe hefyd yn dweud iddyn nhw beidio addoli yr awdurdodau. Mae yna distinction pwysig yn y fan yna. Mae e'n sôn am barchu'r drefn ydy, ond mae hefyd yn dweud wrthyn nhw gadw'r ffydd. A mae yna distinction pwysig fanna hefyd. Mae fe'n dweud fod gan lywodraethau i lle a'i swyddogaeth mewn cymdeithas war, ond mae hefyd yn dweud fod yna gyfyngiadau gan y llywodraeth ar y awdurdodau, achos maen nhw dim ond yna, achos bod nhw'n atebol i lywodraeth uwch, sef awdurdod Duw ei hun. Ac bod yna Gesar, yn yr un ffordd y mae yna frenhinoedd a prif weinidogion gyda ni heddiw. Ond mewn llefydd eraill yn y llythyr, mae wrth gwrs yn dweud mai Crist yw'r brenin go iawn, a'r brenin uwch, a'r brenin sydd awdurdod dros y cyfan. So yn y ddwy benod yma, mae gennym ni ddwy benod ymarferol iawn. Mae penod 13 yn siarad am perthynas y Cristion efo'r wladwriaeth, a mae penod 14 yn trafod perthynas Cristnogion gyda'i gilydd yn yr eglwys. So, yn sydyn bore yma, da ni'n mynd i drio cyffwrdd y ddau thema yna. Maen nhw'n ddau thema fawr. Dwi wedi sgwennu PhD ar un o'n nhw, so byddai chi fadde fi am fynd bach yn nerdy ar ambell bwynt bore yma. Ond beth sydd tu ôl y neges bore yma? Ydy'r cwestiwn pwysig yma ynglyn â sut i fyw fel dinasyddion sydd â troed mewn dau fyd. Dyna beth yw y cwestiwn sydd tu ôl. Beth yw i fod yn bobl sy'n dinasyddion y nefoedd ond hefyd yn byw bywyd fel dinasyddion yn y fan, yn y wlad, yn y drefn da ni'n ffeindio'n hunan ynddo nawr. Rhan gyntaf neges, perthynas ni gyda'r wladwriaeth. Nawr, mae'r adnod cyntaf yma gan Paul yn eitha di-a-gwyn ar yr olwg gyntaf. Dyle pawb fod yn atebol i awdurdod y llywodraeth. Duw sy'n rhoi awdurdod i lywodraethu, ac mae'r awdurdodau presennol wedi rhoi yn ei lle gan Dduw. So mae hwn yn cael ei ystyried fel adnod pwysig iawn mwyn deall a datblygu meddwl Cristnogol ynglyn â beth yw llywodraeth a sut dylai'r Cristion ymwneud â gwleidyddiaeth. Ond mae hefyd yn adnod sydd wedi cael ei gam-ddefnyddio dros amser hefyd. I lawr trwy hanes, mae yn adnod sydd wedi cael ei ddefnyddio i gyfiawnhau llywodraethau a brenhinoedd ac ymerawdwyr a unbeniaid anghyfiawn. A mae wedi cael ei ddefnyddio i gadw Cristnogion yn dawel yn wyneb sefyllfaoedd lle mae'r llywodraeth falle wedi bod yn gwneud pethau anghyfiawn. Mae'r adnod yma wedi cael ei ddefnyddio i alw Cristnogion i ufuddod dall i'r llywodraethau. Ac mae wedi digwydd sawl gwaith trwy hanes. Ac yn drist iawn, lle nath e ddigwydd yn fwyaf amlwg oedd yn yr Almaen yn yr 1930. Na i ddim yn mewn i'r manylion, ond yn y cyfnod yno, oedd hwnna'n gyfnod tywych iawn i'r eglwys yn yr Almaen. Ac bron, heb i bobl sylwi, nath yr adnod yma gael ei gam-ddefnyddio mwyn troi'r eglwys o fod yn rhywbeth oedd yn dal y llywodraeth yn atebol i fod yn rhywbeth oedd yn gi bach i'r llywodraeth. A nes mlaen, na i sôn am un ffigwr nath ddweud na i hynna a sefyll dros beth sydd yn wir. Nawr, mae'n bwysig i ni sylwi fan hyn bod Paul yn gosod egwyddor pwysig, sef bod llywodraeth yn beth da.
Mae yn bwysig bod ni'n trefnu'n cymdeithas a'n gwleidyddiaeth a'n gwlad mewn ffordd waraidd. Ond dyw hwnna ddim yn golygu fod Paul yn rhoi sêl bendith ar bob llywodraeth. Hynny yw, mae e'n dweud fod yr general system o fod angen arweinyddiaeth yn beth da, ond dyw e ddim yn golygu dylen ni bod pob arweinydd ers hynny yn arweinydd da. A fel Cristnogion, da ni gobeithio yn cytuno efo Paul. Da ni gobeithio yn credu mewn trefn. Yn bywyd personol, yn bywyd yn yr eglwys, a mewn cymdeithas yn gyffredinol. Achos heb drefn, da chi'n cael anrhefn. Ac heb drefn, di pobl ddim wir yn rhydd i fyw y bywyd da. Na, hynny yw, mae fe fel yr illustration sy'n cael ei ddefnyddio yn aml yw gêm pêl-droed, ynddo fe? Hynny yw, mwyn gallu chwarae pêl-droed, mae rhaid i chi gael rheolau, yn does? Ac os na gewch chi reolau, sydyn reit, bydd y gêm jyst yn mynd yn ffradach llwyr. A mae'r un peth yn wir am gymdeithas, yn dydy? Mae'r egwyddor cyffredinol bod ni angen trefn a llywodraeth ac yn y beth da. A mae Cristnogion trwy y canrifoedd wedi credu bod angen arweinwyr gwleidyddol. Da ni wedi credu fod angen llywodraeth, a da ni yn credu fod Duw yn darparu arweinwyr gwleidyddol trwy be maen nhw'n galw'n gras cyffredinol. Ond fel Cristnogion, fel da ni wedi cyffwrdd arno'n barod, da ni ddim yn credu mae arweinwyr gwleidyddol sydd ar gair olaf. Achos fel Cristnogion, mae'n teyrngarwch pennaf ni yn perthyn i awdurdod uwch. Da ni yn perthyn i frenin tragwyddol. Da ni yn perthyn, a mae gyda ni un troed mewn teyrnas sydd â llywodraeth berffaith. A beth sydd gyda ni yn y byd yw, mae gyda ni llywodraethau, mae gyda ni gwladwriaethau a trefn, ond yn y bôn, mae o'n trefn amherffaith, yn dydy? I ni wneud y gorau y gallwn ni mewn byd sydd wedi syrthio. Ond fel Cristnogion, da ni'n gallu apelio at rhywbeth perffaith, at rhywbeth gwell, sef Duw ei hun. Ac felly, pan mae llywodraethau yn gweithredu yn deg, maen nhw'n gwareddu eu pwrpas fel rhan o drefn Duw. Ond eto, pan mae llywodraethau yn gwneud pethau creulon, pan mae llywodraethau yn gwneud yr hyn sy'n anghyfiawn, allwn ni fel Cristnogion ddweud bod nhw'n sefyll yn erbyn bwriadau Duw, a bod nhw ddim yn gwneud yr hyn mae Duw wedi sefydlu nhw i wneud. Nawr, mae Caer Salem, yr eglwys dyn ni'n aelodau ohono fe, yn rhan o'r traddodiad anghydffurfiol ac ymneilltuol Cymreig. So, nawr mae chi'n cael bach o gwers hanes. A mae'n hanes ni o fod yn eglwys anghydffurfiol yn hanesyddol wedi siapio'r ffordd da ni'n deall y cwestiynau yma. Ac yn siapio'r ffordd da ni yn darllen y Beibl. Oherwydd, yn hanesyddol, mi oedd y ffordd oedden ni'n dewis cyfarfod ac addoli yn dechnegol, yn anghyfreithlon. Oedden ni'n dewis peidio bod yn rhan o Cristnogaeth swyddogol y wladwriaeth, ac oedden ni'n dewis bod yn rhan o eglwys a traddodiad sy'n ateb yn uniongyrchol i Dduw. Dyna yw tarddiad yn traddodiad ni fel bydyddwyr. Yn hanesyddol, oedden ni'n parchu cyfraith a trefn y llywodraeth, ond oedden ni'n credu bod yr eglwys wastad fod yn rhydd o'r llywodraeth. Bod ni'n credu yn y separation of church and state. Oedden ni'n credu fod rôl gan y llywodraeth, ond bod e'n wahanol i beth oedd rôl yr eglwys. Bod yna rôl gwahanol i'r ddau fel rhan
o y trefn Duw. A rheswm pam oedden ni'n hanesyddol yn meddwl bod nhw fod ar wahân, oedd achos bod ni'n credu mai un o roles yr eglwys oedd, fel maen nhw'n dweud yn Saesneg, to speak truth to power. A bod yr eglwys fod dal y llywodraeth, dal y wladwriaeth yn atebol yn hytrach na bod yn was bach i'r llywodraeth. Dyma yw yn traddodiad ni, felly bod chi ddim yn gwybod hyn, felly bod chi ddim yn gwybod mai dyma ydych chi wedi sainio fyny iddo. Ond dyma ydy bod yn rhan o eglwys anghydffurfiol a bedyddwyr. Nawr wrth gwrs, erbyn heddiw, da ni'n byw mewn gwlad democrataidd. Ac felly mae gyda ni sort of ffyrdd a structures i anghytuno yn gyfeillgar a dod i benderfyniadau ac yn y blaen. Ond tan yn eitha diweddar, tan dim ond chydig dros ganrif yn ôl, mi fydde y ffaith bod chi yn dewis addoli yma yn Cersalem, yn hytrach na addoli yn Eglwys Llanbeblig lawr y lôn, tan dim ond chydig dros canrif yn ôl, bydde chi wedi cochi breintiau cymdeithasol ac economaidd oherwydd y dewis yna. So dim ond yn mynd nôl tair cenhedlaeth fama. Dim ond diwedd y 40 ganrif ar 15 oedd pobl capel yn cael mynd i brifysgolion yn Lloegr, a dyna beth ydy'r hanes o sefydlu Prifysgol Cymru, oherwydd mi oedd anghydffurfwyr yn bad rhag cael mynd i astudio yn y prifysgolion eraill. Felly wnaethon ni ddechrau prifysgolion yn hunain, fel bod ni'n gallu cael addysg, fel bod ni'n gallu adeiladu yn cenedl yn hunain. Ac chybod, dim ond chydig dros ganrif yn ôl, mi oedd pobl yn colli bywoliaeth ac yn colli i tai a'i tyddynod os oedden nhw ddim yn mynd i'r eglwys, lle oedd i landlord a'i bos nhw yn addoli. So, chybod, mae hwn yn, mae'n rhan o'n hanes ni, a dwi ddim yn neud hyn er mwyn agor hen grachen, ond dwi jyst eisiau gwneud i chi ddeall fod traddodiad a hanes yn effeithio'r ffordd da ni wedyn yn gwneud diwynyddiaeth ac yn dehongli'r Beibl ac yn y blaen. Dyma ydy'n stori ni fel petai. So beth am y berthynas rhwng eglwys a gwladwriaeth? Wel, mae gan gwladwriaeth ei rôl. Rôl y gwladwriaeth ydy cadw trefn, cadw pobl yn ddiogel a gweithio i greu cymdeithas fwy cyfiawn. A mae gan yr eglwys rôl hefyd, ond mae e'n rôl chydig bach yn wahanol. Yn galwad ni yw cyhoeddi'r efengil, i godi llais dros y gwan, a bod yn gydwybod cymdeithasol i'r wladwriaeth. A fel fi wedi dweud, pan mae'r eglwys yn mynd yn gi bach i'r llywodraeth, i ni'n gallu cochi yn llais proffwydol. Ond pan i ni fel eglwys yn sefyll yn annibynnol, allwn ni ddweud y gwir mewn cariad. Mae rhaid i ni barchu'r awdurdodau, oes, mae'r adnodau yn neud hynny'n glir. Ond hefyd, da ni yn cael yn galw i ddwyn yr awdurdodau i gyfri hefyd pan dyn nhw ddim yn dilyn y llwybr sy'n iawn. Mae'n bwysig bod ni'n gweddio dros arweinwyr gwleidyddol, hyd yn oed gweddio dros arweinwyr gwleidyddol, da ni falle ddim yn cytuno gyda nhw. Ond dylen ni byth addoli arweinwyr gwleidyddol. Mae yna distinction pwysig iawn fan yna. Dylen ni wrando ar y gyfraith, wrth gwrs, ond bod ni'n cofio bod ni'n ei fyddhau i Dduw. A mae yna enghreifftiau trwy hanes fel fi wedi sôn yn barod ynglyn a pan mae dilyn Duw wedi golygu ddim dilyn y llywodraeth a'r wladwriaeth. A dwi jyst eisiau highlight o'r rhai enghreifftiau amlwg i chi fan hyn. So, un enghraifft o hanes Martin Luther King Jr. Yr ymgyrchydd hawliau sifil enwog. Mi oedd e'n gwrthod
llwybr trais, mi oedd e'n gwrthsefyll anghyfiawnder drwy gymryd rhan mewn protestiadau o anufudd-dod sifil. A drwy wneud hynny, yn dechnegol, mi oedd e'n torri'r gyfraith. Mi oedd e'n torri cyfreithiau America ar y pryd. Ond oedd e'n gwneud hynna achos oedd e eisiau tynnu lawr yr hyn oedd yn anghyfiawn mwyn gweld trefn fwy cyfiawn oedd yn adlewyrchu calon a cynllun Duw yn fwy. Enghraifft arall, un ni wedi cyffwrdd arno'n barod, Dietrich Bonhoeffer, oedd e'n un o arweinwyr a diwynyddion mawr yr eglwys yn yr Almaen yn y 30au. A nath yr eglwys swyddogol yn yr Almaen droi i fod yn bypet i Natsiaeth, ond nath Dietrich Bonhoeffer a rhai arweinwyr eraill splintrio i ffwrdd o'r eglwys swyddogol a sefydlu be o'n nhw'n galw yr eglwys gyffesiadol, yr Confessional Church. Ac os o'n nhw'n credu mai rôl yr eglwys o'n nid mynd yn gi bach i Natsiaeth, ond yn hytrach gweithio yn erbyn y llywodraeth yn yr Almaen ar y pryd, achos, obviously, oedd yn ddrwg. Ac yma yng Nghymru, da ni'n gallu meddwl yn fwy diweddar am bobl fel Arfon Jones. Mae rhai o'n chi dwi'n gwybod yn adnabod Arfon Jones. Arfon Jones yn fwyaf adnabyddus i ni heddiw fel y person nath dreulio 20 mlynedd yn gweithio ar Bible.net, sef yr fersiwn o'r Beibl mae rhan fwyaf ohono ni yn defnyddio. Ond cyn hynny, nath Arfon treulio cyfnodau yn y carchar, a hynny fel rhan o'r ymgyrchoedd i gael hawliau cyfartal i siaradwyr Cymraeg. Da ni heddiw yn mwynhau y rhyddid i fyw rhan fwyaf o'n bywyd yn Gymraeg, achos bod pobl fel Arfon wedi mynd i'r carchar i wneud hynna yn bosib. A maen nhw wedi, ac oedden nhw'n gwneud hynna, nid o'r rheidrwydd achos bod nhw'n genedlaetholwyr mi oedden nhw, ond oedden nhw'n wneud o achos bod nhw'n Gristnogion. Oedden nhw'n credu bod beth oedden nhw'n gweld yng Nghymru ar y pryd yn anghywir yn llygaid Duw, ac felly'r peth Cristnogol i wneud oedd gwneud safiad yn erbyn polisïau a llywodraeth anghyfiawn ar y pryd. Nawr, peidiwch poeni, dwi ddim yn disgwyl bod neb yn mynd i andio lan yn y carchar erbyn diwedd yr wythnos. Ond o'n i jyst eisiau rhoi rhai enghreifftiau i chi o hanes ynglyn ar sut mae Cristnogion o'r traddodiad ni fel anghydffurfwyr wedi byw hwn allan. Y pwynt ydy oedd y bobl yma, oedden nhw ddim yn anarchists, oedden nhw ddim y bobl oedd yn gwrthwynebu trefn. Mewn gwirionedd, oedden nhw'r gwrthwyneb i fod yn anarchists, oedden nhw'n credu mewn trefn, sef trefn cyfiawn. A mi oedd gweithio fel Cristnogion dros trefn cyfiawn yn golygu sefyll fyny yn erbyn trefn anghyfiawn y dydd. So dyna ni. Dyna perthynas y Cristion a'r wladwriaeth, admittedly o safbwynt anghydffurfiol dwi'n rhan ohono fe. Mae yna safbwyntiau eraill, ond dyma yw'r traddodiad diwynyddol dwi'n rhan ohono fe, ac felly dyna ydych chi wedi clywed bore yma. Gewch chi drafod yr safbwyntiau eraill yn y grwpiau cymuned nos Fawrth, a pob lwc efo hynny. Ond beth am yn perthynas ni efo'n gilydd yn yr eglwys? A hanner ffordd trwy pennod 13, mae Paul yn dweud, mae'r nos yn mynd heibio a'r diwrnod newydd ar fi'n gwawrio. Felly gadewch i ni stopio ymddwyn fel petai ni'n perthyn i'r tywyllwch a pharatoi'n hunan i frwydro dros y goleuni. So un o'r pethau sydd yn heriol i'r Cristion falle yw i ni beidio cael yn tynnu lawr gan y dydd a'r tueddiadau a'r diwylliant da ni'n ffeindio yn hunan ynddo fe. Mae'n bwysig bod ni'n real ac yn realistig ynglyn â bod ni yn aml yn byw trwy ddyddiau anodd, bod ni'n aml yn byw trwy
ddyddiau tywyll, boed hynna yn bersonol falle, wrthych bod chi yn wynebu struggles personol anodd, neu salwch neu rhywbeth, neu bod ni'n byw trwy ddyddiau anodd fel cymdeithas, chi'n gwybod, pan ni'n mynd trwy newidiadau mawr ac yn y blaen. Ond, fel Cristnogion, mae Paul yn sôn fan hyn, na ddylen ni adael i'r tywyllwch yna effeithio'n persbectif ni'n ormodol. Dylen ni beidio gadael i'r amgylchiad yna yn effeithio y ffordd da ni'n gweld pethau a gosod cywair yn bywyd ni. Dylen ni fod yn bobl gobaith. A mae bod yn bobl gobaith, dyw e ddim just ynglyn a just sort of ffeindio digon o wmff i gael chi trwy heddiw. Mae actually ynglyn ar disgyblaeth. Bod rhaid ni stopio ymddwyn fel mae'r byd yn ymddwyn. A mae rhaid ni stopio gadael i beth sy'n mynd mlaen yn y byd effeithio ni. A mae rhaid ni'n hytrach cadw'n llyged ar y goleuni. A gadael i hwnna wedyn ffurfio'r ffordd da ni yn byw yn bywyd. Ni wedi cael yn galw i fyw bywyd glân. Da ni wedi cael i fyw bywyd yn y goleuni, bywyd moesol, bywyd onest a bywyd doeth. A da ni wedi cael yn galw i fyw y bywyd yna nawr. A dwi'n meddwl mae hwnna'n bwysig, achos dwi'n aml yn meddwl, fel Cristnogion, da ni yn gallu slipio mewn i'r lle yma, lle, da ni'n credu yn Iesu, a da ni'n credu fod y gogoniant i ddod, ond da ni'n gallu feddwl am yn bywyd ni nawr fel pobl sy'n jyst yn aros mewn waiting room, ti'n gwybod? Just yn aros am rhywbeth gwell i ddod. Ond os chi'n edrych ar beth mae Paul yn sôn fan hyn, mae e'n helpu'r Cristnogion i weld, tywyllwch sydd o'n cwmpas ni falle, ond da chi'n gallu byw fel bod chi yn y goleuni nawr. Ac yn y pennod nesaf mae e'n mynd mlaen i sôn am wneud hynny fel bod yn rhan o'r eglwys. Ond eto, mae yna challenges o wneud hwnna fel rhan o'r eglwys hefyd. Yn y benod yma, penod 14, mae yna chi darllen y pennod yn eich amser eich hun, ond basically, mae'n amlwg bod yna rhyw sgwrs neu trafodaeth anghytundeb wedi bod yn yr eglwys yn Rhufain ynglyn â pa traddodiadau Iddewig sydd dal yn cael ei cadw gan y Cristnogion ynglyn â pa fwyd, da chi'n gallu bita, pa diwrnodau arbennig maen nhw yn cofio ac yn y blaen. A mae'n amlwg fod Paul yn ymateb i ryw issue neu cwestiwn penodol sydd wedi cael ei ofyn iddo fe gan yr eglwys yn Rhufain. Nawr, fyddwch chi'n falch o bod fi ddim yn mynd i fynd ar ôl yr issue penodol yna. A rheswm pam yw, mae yna rhyw issue penodol yn trwblo yr eglwys a Cristnogion trwy'r amser, does, dyfod. Dyna oedd yr issue oedd yn issue iddyn nhw. Oedd yna issue gwahanol, falle rai canrifoedd wedyn, a mae ganddo ni yn issues heddiw, yn does. Ac beth bynnag yw yr issue, yn aml fe welwch chi fod Cristnogion, falle, hollol ddidwyll yn glanio ar atebion gwahanol ynglyn â beth yw'r issues diwylliannol yna. Felly, os chi'n edrych ar yr egwyddor cyffredinol mae Paul yn rhoi, mae'n bwysig. Derbyniwch y bobl hynny sy'n ansicr ynglyn â rhai pethau. Peidiwch eu beirniadu nhw a gwneud rheolau caeth am bethau sy'n fater o farn bersonol. So, mae'n bwysig i ni sylwi beth sy'n mynd ymlaen fan hyn, sef mae yna bethau cyffredinol ynglyn â'n ffydd, lle mae yn bwysig yn bod ni fel Cristnogion i gyd ar yr un tudalen. Pethau ynglyn, mae'n fawr yn falus nawr pan fi'n dechrau enwi pethau, ond pethau ynglyn â pwy yw Iesu. Pethau ynglyn â sut ydyn ni'n esbonio beth sydd wedi mynd yn anghywir yn y byd ac yn bywydau ni. Pethau ynglyn â sut da ni'n credu mae Iesu yn sortio y broblem yna. Mae yna bethau creiddiol fel yna, dylen ni fel Cristnogion i gyd fod ar yr un tudalen.
Ond mae yna bethau eraill ynglyn â falle sut da ni'n gweithio allan y ffydd yna yn bywyd pob dydd, lle mae yna, fel mae Paul yn dweud fan hyn, lle mae yna fater o farn bersonol. A mewn eglwys, da ni'n mynd i fod yn gymysgfa o bobl gyda barn wahanol. Ac dylen ni beidio barnu'n gilydd am y pethau gwahanol yma. Dylen ni geisio heddwch a dylen ni ddeall perspectives gwahanol pan mae e'n dod i'r pethau gwahanol yma. A dwi'n hoff iawn o'r dyfyniad yma sy'n cael ei ddeillio i Austin Sant, ond mae'n debyg mae ddim fe nath actually dweud ond mae fe'n dda anyway. In essentials, unity. In non-essentials, liberty. In all things, charity. A dwi'n meddwl bod hwnna'n ffordd dda i ni fel eglwys ddysgu beth yw i fynd ar daith gyda'n gilydd trwy rhai o'r cwestiynau fwy anodd yma. I ni fod yn glir iawn be mae'r Beibl yn glir amdano, a i ni fod yn raslon ynglyn â cwestiynau lle mae yna safbwyntiau gwahanol. Ac wrth i ni gael y sgyrsiau yma, i ni fod yn rasol tuag at yn gilydd yn y sgyrsiau yna. Mae Paul yn torri trwy sŵn y ddadl, drwy ddweud fel hyn. Dim beth wyt ti'n ei fwyta neu yfed sy'n dangos fod Duw'n teyrnasu yn dy fywyd di. Perthynas iawn gyda Duw sy'n cyfri. A'r heddwch dofn a'r llawenydd mae'r ysbryd glân yn ei roi. Mae'r un sy'n dilyn y Meseia fel yma yn plesio Duw ac yn cael ei barchu gan bobl eraill. Achos dydy teyrnas Duw ddim wedi wneud lan o bobl sydd yn tanysgrifio i rhyw label diwylliannol. Teyrnas Duw ddim wedi wneud lan o basically just pobl sydd fel fi neu fel chi. Mae teyrnas Duw wedi wneud lan o bobl gwahanol. Pobl sydd falle'n bwyta pethau gwahanol, yn yfed pethau gwahanol, a mae'r ffordd maen nhw'n byw allan i ffydd yn edrych i'r gwahanol. Ond beth sy'n cyfri ydy perthynas iawn gyda Duw, a'r heddwch dofn a'r llawenydd mae'r ysbryd glân yn ei roi. Mae teyrnas Duw wedi wneud lan teulu amrywiol o bobl, ond gyda calon newydd. So jyst i orffen, da ni'n cael ein galw dyda ni fyw fel dinasyddion newydd. Dinasyddion efo troed mewn dau fyd. Teyrnas nefoedd, ond hefyd y deyrnas a'r byd da ni'n byw a ffeindio'n hunan ynddo nawr. A mae yna sialens i wneud hynna'n does. Yn arbennig mewn cymdeithas a byd lle mae'n teimlo fel bod yn aml ddim y math o gymdeithas da ni'n meddwl sy'n falle in lain gyda gwerthoedd teyrnas Dduw. Ond mae yna air arbennig gan y proffwyd Jeremia sy'n siarad efo pobl Duw pan maen nhw'n ffeindio'u hunan mewn lle estron, lle maen nhw'n teimlo allan o'i le. A dyma mae'n dweud, gweithiwch dros heddwch a llwyddiant y ddinas lle dwi'n mynd a chi'n gaeth. Gweddiwch ar yr arglwydd drosti, ei llwyddiant hi fydd eich llwyddiant chi. So ffrindiau, wrth i ni ffeindio be mae'n golygu ni fel Cristnogion gael perthynas efo llywodraeth, a gwladwriaeth, a gwleidyddiaeth a pethau fel yna, mae'n bwysig bod ni yn meithrin yn llais proffwydol, ond mae'n bwysig hefyd bod ni'n gwneud hwnna fel pobl sy'n ceisio heddwch y ddinas. Da ni angen ymarfer yn llais proffwydol achos bod ni'n credu mewn cyfiawnder nid anrhefn. Da ni eisiau meithrin yn llais proffwydol achos bod ni eisiau pobl wybod bod ffordd Duw yn well na ffordd y byd yma. A'r gwir amdani yw, os da ni eisiau cael ein defnyddio yn ei gwahaniaeth yn y byd, mae rhaid ni ddechrau adre yn does yn y ffordd da ni'n dysgu trafod a trin a caru yn gilydd. Felly dyna, in short, dwi'n meddwl, mae Paul yn trio deud yn Rhufeiniaid 13 ac 14. Amen. So, da ni'n mynd i orffen bore yma drwy ganu
emyn sy'n atgoffa ni ynglyn â pwy ydy'r brenin da ni yn ei ddilyn a'i addoli. Nid y Cesar, nid Keir Starmer, nid Donald Trump, bod ni yn parchu i rôl a'i lle nhw yn y byd. Ond da ni yma fel pobl sy'n coroni Iesu. Da ni yma fel pobl sydd yn y diwedd yn atebol i neb ond Iesu. Gawn ni godi ar yn traed i ganu yr emyn ola.